sama ibu dan sama Khadijah. Karena dia lagi pegang tuh, lagi pegang squishy. Sekarang Ricis mau bahas soal squishy keponakan. Squishy keponakan. Kamu pegang yang besar, aku pegang yang kecil. Jadi squishy keponakan itu adalah squishy besar dan squishy kecil. Pencet Ricis, pencet. Gitu. Gitu. Pencet. Ini yang kecilnya. Tuh, yang kecilnya cuman sejari doang. Khadijah mau pencet, gitu. Pencet. Gitu. Pegang, tapi jangan dibuang. Capek ngambilnya. Nah, pegang, pencet. Cerut, gitu, pencet. Cerut, pencet. Ini lucu banget. Ini sih. Iya, lempar lagi dapat piring cantik. Iya, piring cantik. Kamu pasti suka sama ini. Ini adalah golok gede dan kecil. Khadijah pegang yang kecil, ini pegang yang besar. Pegang. Good, jangan dilempar tolong. Teman-teman juga boleh sambil nonton, sambil di like, sambil di subscribe ya, tolong ya. Iya. Jatuh. Ambil. Tada. Kenapa udah jah? Plastiknya ada mahal. Buka aja, sobek aja, sobek. Ini yang kecilnya, sama aja sih, cuman lebih beda. Kalau ibu suka yang gede apa yang kecil? Yang kecil aja. Kenapa? Kalau aku sih suka yang besar. Kalau yang kecil lebih enak di squish. Dan teman-teman juga boleh komen di bawah, di antara semua squishy keponakan, mana yang paling bagus. Komen di bawah. It's so cute. Cute nggak sih? Cute banget. Ikan mbak. Nah, ini squishy hiu yang Ricis, ini yang Khadijah. See? Kucuk. Dan sementara Khadijah masih sibuk dengan squishy strawberry yang pertama ya. Mau pegang yang ini nggak? Mau? Ini? Squishy-ku dirusakin. Jangan dirusakin, Khadijah, mahal loh harganya. Mohon bersabar, ini ujian. Mohon bersabar, ini ujian. Ujian dari Allah. Mau? Ini enak loh harganya. Nih, ada yang gede dan ada yang kecil. Tada. Nah, ini aku didorong. Bentar. Nih, ini yang kecil, ini yang besar. Tuh, yaudah, jangan ganggu. Apa lagi nih? Apa sih? Jangan ganggu aku. Bentar lah, jangan gangguin lagi, cari fokus. Ada yang gede, ada yang kecil satu. Iya. Tar lo tada. Ini squishy keponakan selanjutnya. Ada yang piggy, ini lucu banget. Pig gimana gitu, dan ini. So cute. Khadijah. Tada. Aku punya yang gede dan kecil, gimana? Suka kan? Buka. Harusnya nggak enak. Dan yang ini lucunya lagi, bagian belakang ada sayapnya gitu. Kalau kalian suka boleh komen di bawah. Nih, ini lucu banget, ini enak buat di squeeze. Lihat, mau gede mau kecil dulunya enak. Tuh. Ya kan? Mobil-mobilan mau dibuka. Buka ya. Kita buka. Tada! Nah, ini yang besarnya, teman-teman. Tuh. Ya, kamu udah jam. Ini yang kecilnya cuma segini doang. Tuh. Dan kecilnya nggak tahu anak itu. Panda ban. Nah, pintar. Dia udah bisa milih sekarang, teman-teman. Dia milih yang kecil, bagus. Emang harus gitu. Kalau Ricis punya yang besar panda bannya. Ini adalah favorit semua orang. The best. Sih, aduh ini enak banget. Ini favorit. Mana yang kecil? Coba kasih lihat ke teman-teman. Ini loh, punya aku loh yang kecil. Ih, pintar. Ini punya kita nih, teman-teman nih. Panda ban, satu besar, satu kecil. Kita punya alpukat satu squish yang gede aja ya, karena mereka berdua tuh sama aja, cuma beda ukuran. Apa mau? Ini mau. Yang terakhir dari squishy keponakan kita, Ricis punya ini. It's so cute. Ini yang besarnya. Sebenarnya sama aja. Apa jatuh? Nanti ambil yang kecil ya. Ih, kamu mah dijatuhin nih. Gitar. Jangan lah dijatuhin ya. Thank you teman-teman udah nonton video squishy keponakan bareng Khadijah. Please like and share video ini dan subscribe juga. Please kakak tolong di subscribe. Dan kalian bisa komen di bawah isi dialognya Khadijah yang dari tadi diem aja. Silahkan isi sesuka kalian. Dadah, sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.